A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa sayyidina Muhammadin khatimun nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal halimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Semoga tuan-tuan, puan-puan dalam keadaan sehat walafiat dan di bawah rahmat Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Insyaallah tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pada video kali ini kita membicarakan tentang mata pelajaran akhlak. Akhlak ataupun adab. InsyaAllah kita cuba sambung kembali daripada rekaman yang lepas, iaitu kita sambung lagi tentang akhlak mahmudah. Jadi akhlak itu terbagi kepada dua. Satu akhlak mahmudah dan satu lagi pula akhlak mazmumah. Muka surat 2, muka surat 3. Sudah? Sudah? InsyaAllah. Kalau sudah, kita on. Baik, apa yang dinamakan dengan mahmudah ataupun akhlak mahmudah? Akhlak mahmudah diartikan juga akhlak yang terpuji, akhlak yang baik. Mudah-mudahan kita punya akhlak mahmudah. Jadi kalau kita sebagai ibu bapa punya akhlak mahmudah, insya-Allah anak-anak kita pun berakhlak mahmudah, gitu, insyaallah. Jadi seorang muslim yang memiliki akhlak terpuji ataupun akhlak yang mahmudah akan keluar dari dirinya, keluar daripada dirinya, tingkah laku dia, tabiat dia, kelakuan dia, ucapan dia, pelbagai perbuatan yang baik tanpa dipaksa. Kenapa? Memang sudah sebati, sudah ada dalam diri dia. Kalau tuan-tuan rujuk kembali definisi Imam Ghazali tentang akhlak, tuan-tuan boleh tahu. Contoh seperti murah hati, pemurah lah kita bilang gitu. Lemah lembut dari sudut pertuturan, tingkah laku, sabar dalam menghadapi apa saja keadaan, sabar menghadapi kerana suami, sabar menghadapi kerana istri, sabar menghadapi kerana anak-anak, sabar menghadapi adik-beradik, jiran tetangga, rakan taulan, sabar gitu. Sabar menghadapi bencana yang dihadapi, sabar menghadapi situasi sekarang ini. Allah uji kita dengan COVID-19, sabar gitu. Jujur, adil, ihsan, dan akhlak-akhlak mulia yang sempurna lah, yang memberi kesempurnaan jiwa yang lain. Kalau tuan-tuan puan-puan cari buku tentang akhlak, tuan-tuan akan nampak itu banyak senarai senarai termasuk akhlak-akhlak mahmudah. Jadi akhlak mahmudah, akhlak terpuji. Jadi mudah-mudahan kita punya akhlak yang terpuji. Dan yang kedua pula apa dia? Akhlak mazmumah. Apa dia? Akhlak yang buruk. Dan mudah-mudahan juga kita tidak punya akhlak mazmumah, akhlak yang buruk, akhlak yang jelek di pandangan orang. Jadi seorang muslim yang memiliki akhlak yang buruk, akhlak mazmumah, tidaklah akan keluar dari dirinya melainkan pelbagai perilaku yang buruk, seperti ingkar janji, mungkir janji, dia khianat, dia pendusta, dia iri hati, dia dengki, dia ria, dia berkata kotor, cakap tidak tantu-tantu, tidak senonoh cakap dia, dan berlaku kezaliman serta perbuatan yang seumpamanya lah, yang buruk-buruk lah macam gitu, yang boleh menyakitkan hati, menyakitkan mata gitu.
Jadi semua itu tidak wajar ada kepada setiap muslim. Jadi kalau ada muslim macam ini, kita kena sabar menghadapi orang macam gini. Sabar. Tak perlu lagi kita balas. Kalau dia mencaci, tidak perlu lagi balas mencaci. Kenapa? Hitung sifirnya sama. 2 kali 5, 5 kali 2. Jawabannya tetap 10. Nanti kita akan sama seperti mereka macam begitu. Cukup saja kita diam dan kita lari daripada orang yang macam gini. Ingat, jalan penyelesaian dia, kalau bertemu orang macam gini, diam, elakkan diri daripada bersama orang macam gini. Kalau tidak, nanti macam-macam boleh berlaku. Baik, Allah perintahkan kita berakhlak mulia. Memang itu, berakhlak mulia ini memang perintah Allah Subhanahu wa taala, dan seperti mana yang ditunjukkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya kita berakhlak mulia. Terdapat banyak keterangan dalam Al-Quran. Allah SWT sebut banyak dalam Al-Quran, yang mana Allah SWT memerintahkan kita untuk memiliki akhlak terpuji, dan Allah SWT perintahkan kita menjauhi akhlak yang buruk, akhlak yang jelek, akhlak yang tercela. Di antara ayat yang menyarankan kita supaya kita berakhlak yang mulia dalam surah Al-Fusilat, dalam surah Fusilat ayat 34, saya baca dia punya maksud terus. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Dia bilang, dan tidaklah sama dari sudut apa? Kesannya dan hukumnya, perbuatan yang baik dan perbuatan yang jahat. Tidak sama. Kalau orang buat baik sama kita, apa kesan dia sama kita? Kan? Kalau orang buat jahat sama kita, apa kesan dia sama kita pula? Kalau orang buat baik sama kita, sudah tentu kita rasa gembira dan kita rasa senang hati. Tapi kalau orang buat jahat sama kita, orang buat buruk sama kita, apa kesan sama kita? Tidak lain, tidak bukan, sakit hati kita. Kan? Betul tidak? Sebab itu Allah SWT sudah sebut, dan tidaklah sama kesan dan hukumnya perbuatan yang baik dan perbuatan yang jahat. Tidak sama. Allah SWT sudah sebut, tolaklah kejahatan yang ditujukan kepadamu, kata Allah Subhanahu wa taala, dengan cara yang lebih baik. Ini Allah perintah sama kita ini. Seperti saya katakan tadi, kalau orang buat jahat, kau jangan buat jahat pula. Kau tidak, sama hitung sifir, 2 kali 5, 5 kali 2. Jadi kata Allah SWT, tolaklah kejahatan yang ditujukan kepadamu, kepada kita ini, dengan cara yang lebih baik. Apabila engkau berlaku demikian, maka orang yang menaruh rasa permusuhan terhadapmu dengan serta-merta akan menjadi seolah-olah seorang sahabat karib. Jadi kita kena yakin dengan firman Allah Subhanahu wa taala ini. Sebab itu kejayaan dakwah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam menyebar risalah dakwah Islamiyah dalam masyarakat Arab ketika itu, dia buat seperti mana perintah Allah Subhanahu wa taala. Apabila dia dicaci maki, baginda Nabi Muhammad hanya diam saja lalu melarikan diri. Dia tidak balas. Baginda Muhammad diumban dengan najis binatang, dia tidak balas. Baginda Nabi Muhammad diumban dengan batu-batu sampai luka berdarah, dia tidak balas. Baginda Nabi Muhammad disiram dengan air kencing, dia tidak balas. Malahan dia ziarah lagi Yahudi itu. Orang Yahudi itu yang siram dia pakai air kambing itu, Nabi ziarah. Dia sakit, ziarah. Asbab dia ziarah atas kebaikan dia itu, orang Yahudi itu masuk Islam. Tengok. Kenapa? Karena baginda Nabi Muhammad SAW betul-betul mencontohi, mengikut perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sedaya upaya lah, gitu. Sedaya upaya. Mungkin ada ayalah ustaz, mana juga tahan. Betul, memang sifat manusia gitu. Tapi kita kena sedaya upaya mengikut ini agama yang telah ditunjukkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Gitu. Allah Subhanahu wa taala sebut lagi dalam surah Ali Imran ayat 133 hingga 134. Coba tengok maksud dia sana. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Ini cerita tentang akhlaknya ni.
Dan segeralah kamu kepada mengerjakan amal-amal yang baik untuk mendapat keampunan dari Tuhan kamu. Allah SWT perintahkan kita melaksanakan perbuatan, pekerjaan, amal-amal yang baik, buat baik. Okey. Kita tahu dia dia orang miskin, kita coba bantu dia, itu buat baik nama dia. Okey. Jadi Allah SWT perintahkan kita buat baik. Bersedekah, kita tahu dia orang susah, kita bersedekah. Kita tahu jiran kita sakit, kita coba bantu sedaya bayar yang mungkin. Kita tahu jiran sebelah kita habis berasnya, kita coba bantu sedaya yang mungkin. Itu namanya amal baik gitu. Namanya amal baik macam itu. Untuk apa? Tidak lain tidak bukan untuk mendapat keampunan dari Tuhan kita, yakni Allah Subhanahu wa taala. Dan untuk mendapat surga Allah Subhanahu wa taala yang bidangnya seluas segala langit dan bumi. Masya Allah. Surga Allah Subhanahu wa taala ini luas dia, seluas langit dan bumi, tidak terhitung. Masya Allah. Jadi beramal-amal baik itu balasannya surga Allah Subhanahu wa taala. Dan surga Allah SWT inilah tempat kehidupan yang kekal abadi. Dunia ini akan binasa. Satu saat dunia ini akan binasa. Dan kita akan beralih ke satu tempat lagi yang akan kekal abadi. Di mana dia? Surga atau neraka Allah Subhanahu wa taala. Kita sudah tahu surga apa di dalamnya, neraka apa di dalamnya. Kita sudah ada pilihan. Sekarang tinggal kita mau pilih saja. Mana satu? Tiket sudah ada sebenarnya kita ini. Tinggal kita mau ikut saja. Bas yang betul ataupun bas yang salah. Dia beli sudah tiket bas daripada menumbuk mau pergi KK. Masalahnya dia tetap naik juga bas Tongma pergi ke Ningau. Confirm lah. Tak sampai KK. Sampai ke Ningau dia. Pening sampai ke Ningau. Ini bukan KK ke Ningau ni. Kenapa kau naik bas Tongma pergi ke Ningau? Sepatutnya kau naik bas pergi KK. Tiket sudah ada, tapi salah naik bas. Sama juga kita. Tiket kita sudah ada, agama kita, agama Islam. Tapi kau mau ikut bas betul-betul kah? Nah, apa bas kita betul? Sunnah baginda Nabi. Ajaran ini, ajaran yang ada di dalam agama ini. Jadi surga itu tempat siapa? Tidak lain disediakan bagi orang-orang yang bertakwa, yaitu orang-orang yang mendermakan hartanya pada masa senang dan susah. Jangan tunggu kaya baru kita mau bersedekah. Tidak. Bersedekah. Bersedekahlah kita walaupun kita bukan kaya. Dan orang-orang yang menahan kemarahannya. Itu saya katakan tadi. Orang memprovokasi kita sehingga kita pun terpancing dengan kemarahan, maka kita coba kawal kemarahan kita itu. Diam, lari saja gitu. Dan orang-orang yang memaafkan kesalahan orang, kita belajar menjadi orang yang pemaaf gitu. Memaafkan kesalahan orang, apalagi kalau kita yang melakukan kesalahan gitu. Tidak ada ruginya kita ini memohon maaf kepada orang walaupun kita bukan orang yang bersalah. Jika berlaku pertelingkahan, pergaduhan, walaupun bukan puncanya kita, tidak ada ruginya kita yang memohon maaf. Tidak jatuh maruah kita, tidak jatuh kita punya harga diri. Tidak. Malahan level kita semakin meningkat, maka level kita dianggap seperti level kita adalah level orang yang bertakwa. Kenapa? Karena kita dapat memaafkan orang ataupun kita sendiri yang memohon maaf walaupun kita tidak bersalah gitu. Dan ingatlah, Allah mengasihi orang-orang yang berbuat perkara-perkara yang baik. Jadi Allah sangat sayang, Allah sangat suka orang yang berbuat baik gitu. Ada lagi firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Furqan, masih lagi cerita kita ini tentang betapa pentingnya kita punya sifat mazmumah. Kenapa
dititipkan ini perintah-perintah ayat Al-Quran ini supaya kita yakin bahwasanya semua itu perintah Allah Subhanahu wa taala. Berbuat baik itu perintah Allah Subhanahu wa taala, larangan kita berbuat perkara yang tidak baik itu, akhlak yang tidak baik itu memang larangan daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Maka dikatakan pula kepada golongan itu, sesungguhnya mereka yang kamu puja dan sembah itu telah mendustakan dakwaan kamu, bahwa mereka menyesatkan kamu. Oleh itu, kamu semua tidak akan dapat menjauhkan azab siksa atau beroleh sebarang pertolongan. Dan sesiapa yang berlaku zalim di antara kamu, zalim, wahai umat manusia, dengan kekufuran atau maksiat, kami akan merasakan azab siksa yang besar. Di antara kezaliman yang paling besar sekali apa dia? Kita menyembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita menzalimi diri kita sendiri. Kezaliman paling besar, menzalimi diri sendiri. Kenapa? Karena menyembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Bagus-bagus sudah kita sudah berada ini agama, dalam agama ini masih lagi kita tidak mau buat ikut peraturan yang ada dalam agama itu. Alangkah itu tidak menzalimi diri sendiri. Tahu dia sudah neraka Allah Subhanahu wa taala itu di antara bahan bakar api dia adalah manusia, tahu sudah dia. Dan perbuatan-perbuatan yang boleh memasukkan dia ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala itu begitu, dia tetap juga langgar, tetap juga dia membuat. Alangkah itu tidak dinampakkan menzalimi diri sendiri, maka kita kena jauhi daripada sifat-sifat seperti ini. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, begitulah sedikit perkongsian daripada firman Allah Subhanahu wa taala. Ada lagi, tidak cukup dengan firman Allah Subhanahu wa taala, pengarang kitab ini tambah lagi sebagai penguat betapa pentingnya berakhlak, beradab ini. Sementara itu Rasulullah SAW melalui lisannya yang mulia juga memerintahkan kepada seluruh umat Islam untuk memiliki akhlak yang terpuji dan menjauhi akhlak yang tercela. Jadi beberapa hadis baginda Nabi Muhammad SAW dinyatakan dalam ini berkenaan tentang akhlak. Yang pertama, hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Apa kata baginda Nabi Muhammad SAW? Mukmin yang paling sempurna imannya adalah yang paling baik akhlaknya. Jadi artinya orang yang tidak, walaupun dia Islam tapi tidak punya akhlak yang baik, maka ia tidak termasuk golongan mukmin, orang yang beriman. Belum. Jadi mukmin yang terbaik itu sempurna dia punya iman adalah orang yang punya akhlak yang baik gitu. Jadi akhlak itu cerminan kita sebenarnya. Orang boleh nampak sudah. Kalau begini saja ucapan kita selalu macam begini saja, suka menyakitkan hati orang, orang tahu sudah kita gitu. Kan? Nabi sudah bagi tahu macam gitu. Hadis Tirmizi dan Abu Daud, tidak ada sesuatu pun di dalam timbangan amal yang lebih berat daripada akhlak yang baik. Jadi nanti di hari pembelasan, di hari perhitungan di padang mahsyar, segala amal bakti kita ini akan dihitung. Tiada amal yang paling berat sekali akhlak yang mulia, akhlak yang terpuji, akhlak mah mudah. Jadi berakhlaklah kita yang baik. Berat timbangan amal baik kita, maka masuklah kita surga Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Dan yang ketiga, hadis Imam Muslim, Allah SWT berfirman, wahai para hambaku, sesungguhnya aku mengharamkan kezaliman ke atas diriku dan aku jadikan haram di antara kalian, maka janganlah kalian saling menzalimi. Allah SWT memerintah kita, jangan kita menzalimi diri sendiri dan menzalimi orang lain. Faham? Menzalimi. Masya Allah. Dan yang keempat, hadis daripada Imam Muslim, apa kata baginda? Takutlah kamu perbuatan zalim, kerana sesungguhnya kezaliman itu menjadi penyebab kegelapan di hari kiamat. Tidak Allah Subhanahu wa taala mengutus Rasulullah SAW melainkan untuk menyempurnakan akhlak, sebagaimana sabda baginda Nabi Muhammad SAW, sesungguhnya aku diutus untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Hadis riwayat Imam Bukhari, Ahmad dan lainnya. Jadi tuan-tuan, perempuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kenapa kita perlu berakhlak?
Karena kita mencontohi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia diutus tidak lain tidak bukan untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Jadi tuan-tuan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, begitulah sedikit pencerahan, penerangan, penjelasan daripada mata pelajaran akhlak. InsyaAllah nanti kita akan sambung pada video yang akan datang. Mudah-mudahan apa yang kita kongsikan pada malam ini memberi manfaat sama kita, memberi sedikit iktibar dalam diri kita, memberi sedikit pengajaran bagi diri kita, supaya kita sentiasa bermuhasabah diri. Semoga sentiasa kita memperbaiki akan diri kita, supaya kita bersungguh-sungguh untuk memiliki akhlak mahmudah dan bersungguh-sungguh untuk menjauhi akhlak mazmumah. Mohon maaf jika ada kekurangan di dalam penyampaian. Mohon maaf jika tidak ada kelancaran lisan di dalam penyampaian. Karena yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan buruk itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, asbabnya kelemahan diri saya dan kekurangan yang ada pada saya dan ketidakfasihan lisan saya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.